Сегодня в актовом зале Югостинского научно-исследовательского института имени Ванеева прошла научная конференция, приуроченная ко Дню осетинского языка и литературы. В мероприятии приняли участие ведущие ученые, филологи и исследователи. С приветственным словом к участникам обратился директор Югостинского научно-исследовательского института Роберт Гаглоев. Он подчеркнул значимость сохранения культурного наследия и интеграции современных технологий в изучении родной речи. Мадзал баст у ирон ӕвзагимӕ. Йӕ нысаниуӕг. Мӕн ацы бонты бирӕ рӕтты ӕмбырдтӕ дӕр сӕ ӕмбӕлттытӕ гӕрзтӕм ӕмӕ ну зӕджы хъӕмӕ уӕдтӕ мӕнӕ уыцы къуыримӕ уым дӕр ӕмбӕлдтӕн кӕимӕдӕрты. Уым дӕр афтӕ бирӕ сӕ телевиденийы дӕр, стӕй кӕрӕдзимӕ ӕмбӕлттытӕ иронау райдыдтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дзурын, фылдӕр. В ходе пленарного заседания выступили ведущие специалисты института. Одна из самых обсуждаемых тем – интеграция языка в цифровое пространство. Кандидат филологических наук Гульнара Кузаева представила детальный анализ того, как работает система перевода Яндекс при переносе текстов с русского на осетинский и наоборот. Яндексы тӕлмацгӕнӕн системӕйы ирон ӕвзаг кӕй ис, уымӕн йӕ сӕйраг хорздзинад у уый, ӕмӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ культурӕ бахъахъхъӕнынӕн ӕмӕ размӕ кӕнынӕн ӕххуыс кӕй у, фылдӕр адӕм кӕй базонгӕ уыдзысты йемӕ, уый. Яндексы тӕлмацгӕнӕн системӕ ирон ӕвзаг кӕй ис, уый ӕххуыс кӕны ныхас кӕнынӕн дӕр, ахуырадӕн дӕр ӕмӕ культурон ивддзинӕдтӕн дӕр. Ирон ӕвзаг Яндексы тӕлмацгӕнӕн системӕмӕ хаст кӕй ӕрцыд, уый у тынг ахадгӕ цау. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, тӕлмацы пайдагонд цӕуы программӕ корпусон лингвистикӕйы фӕлгӕтты цы ирон национ корпус арӕзт ӕрцыд, уымӕн. Корпусы автортӕ сты Беляев, Выдрин, РАН-ы ӕвзагзонынады институты ахуыргӕндтӕ. Не остались без внимания и классики. Кандидат филологических наук, эксперт в области литературы Алла Бязрова посвятила свое выступление глубокому разбору романа Нафи Джусойты «Фыдӕлты туг». Но прежде чем приступить к основному докладу, она озвучила важную мысль. Несмотря на множество современных вызовов и проблем, осетинский язык живет и будет жить всегда. Фӕлӕ абоны онг ирон ӕвзаг уӕддӕр уӕвынад кӕны, ӕмӕ йын сӕфӕн нӕй, никуыдӕр мӕлгӕ акӕндзӕнис. Ахӕм позитивон хъуыдыйыл хъуамӕ хӕстон. Залина Догузова, одна из самых молодых и перспективных научных сотрудников в области осетинского языка, тоже представила доклад, посвященный лирическому слогу Нафи Джусойты. А Майя Бекоева напомнила коллегам об историческом вкладе в науку писателя Чермена Беджзата. Стелла Бязарова, Альдина Чехоева, Зарина Таттаева. Информационный выпуск сегодня.